for everybody! Come in! This is where we speak English! ここで英語が喋れるよ。ここは先生がアメリカの食べ物を作ったり、特別レッスンをするところです。Our English teacher made a carrot bread for us. Let's eat. Very good. Good. It has very pale decorations. Why? Because a simple pattern room is better for learning than a room with pictures and stuff everywhere. Our brains get distracted easily with too much stuff. 教室を見てください。装飾がほとんどありません。文字でしょう。絵や物が溢れている部屋よりもシンプルですっきりした部屋の方が学習効果が高いからです。私たちの脳は物が多すぎるとすぐに気が散ってしまいます。Meet the cast and crew. Here's Zenji. Zenji's our cameraman, our video editor. He's also an illustrator and a great story creator. Here's Asuka. Asuka always has such a positive heart. She's always cooperative, she's studious, and she is super kind. Here's Sarah. Sarah is fun and super funny. She's so honest, she's very creative, and she's such a wonderful, free-spirited girl. Meet Mio. Mio is a natural leader. She gives 100% every time. She's creative and she is very cooperative. And this is Mire. Big energy and a little girl. She's confident, she's creative, and she is a challenger. ゲールの紹介。私はゲールの特別な日本の AI 音声生成の友人、ケイタです。ゲールのこと。30年以上の経験を持つザ・イングリッシュ・ファクトリーのアメリカ人会話コーチ。英語トレーニングシステム。スピークワークアウトの開発者。英語トレーニングシステム。あなたとあなたのご家族の英会話の目標を達成するお手伝いをします。